Sabis Jasrambari constituency bai khopjak Tulasikor RD block ni bisingo kwlaijak Purbo Badlabari ADC village panchayat haba nok bai khopjak Twi Baglai Pusrai kamini takhuk Dhananjay Tripura ni bihik bukhuk Donmala Tripura sak hamya thongaro kwlaijak. Yang bukhuk Donmala Tripura sak hamya thongaro kwlai tongmani abono twino yang bwsai Dhananjay Tripura kha gwnang Tiprasa lukurokni thani chubachu naijakmani, yang chubachu naimani sate sateno bihik yang Donmala Tripura tini phungni sal 9ta 10ta tamani jora hwnkhe bini langma chawi thangkha. Kha gwnang lukurokni thani bukhuk Donmala Tripurani sak hamna bagwino yang bwsai Dhananjay Tripura chubachu naijakmani eba rang khoksa khoknwi sanjakmani, yang khoksa khoknwi kebo se ri manliya bono. Tangwi hinkhe tini phungni jora hwnkhe langma chawi thangkha. Takhuk Dhananjay Tripurani bihik bukhuk Donmala Tripurani langma chawi thangkha tini. Yang takhuk Dhananjay Tripura bihik Donmala Tripurani bagwi lukurok thani chubachu naijakmani bo chubachu se manslapliya. Miya chubachu sankha, tini phung kheno langma chawi thangkha. Miya hwnkhe 23 tarik bo chubachu sanjakmani bihikni bagwi sak hamna bagwi tini 24 tarikni salmari hwnkhe yang bihik Donmala Tripurani langma chawi thangkha. Tai sanjakha tabuk takhuk Dhananjay Tripura bihik Donmalani bujon khainani bagwi tabuk lukurok thani haino hai teisa sanjakha. Tabuk bo de maya wngsano luku kha gwnangrok thani chubachu. Aboni bagwino sak hamyano sak hamna bagwi chubachu sanmani bo bui chubachu rislap se manliya. Miya o chubachu sankha hwnkhe tini langma chokha. Tai tabuk hwnkhe takhuk Dhananjay Tripura taisa sanjakha lukurok thani kha gwnangrokni thani bujon ni khaina bagwi eba 13 din khainani bagwi. Khwnai naidi takhuk Dhananjay Tripura bini bihikno miya sak hamyani rang sanmani tai lukurok thani miya sak hamyani bagwi chubachu sanjakmani. Tai tini bihik thwi thangwi tai bo bujon khainani bagwi eba 13 din khainani bagwi lukurok thani yak pholokmani chubachuni bagwi. Nukhung chukyani nukhungo kebo chubachu rinai kwrwi. Nukhung chuknani nukhungo hwnkhe chubachu manbo manbo chubachu manmang tongphlaio. Obo haino nukjagwi tongo sal brum brumno koktwma. Nai naidi chini koktwbio. Tamung mani saka de nini tam kwlai? Sabo ani ibo da, ani bwrwi. Tamung mani? Abo sikang bothai thaio hiye yaphao abo chikon sa. Twi Baglai. Ebo bo Twi Baglai Pusrai hinjago. He Twi Baglai no. Twi Baglai Pusrai tana? TSR camp gana o? Acha, acha. Nini mung khai? Ani mung khai Dhananjay. Nini bihikni mung khai? Bo bo Donmala. Hwnkhe tang nwng lukurok thani tamo nai? Ang abono sa lukurok thani o. Ang lai kono kwrwi da lukurok thani o. Khungsa khungsa tei no chubachu khaijak khaibo. Omono tam khai nai nani amtwi rok sanjak jano ta sa. Hwnkhe norok kunu oroni je party political khai tongnai, political khai tongnai kebono norok sa saka ba mohai sak hamya tongma rokno? Borok neta rokno sa saka? Ang o swkang saka. Neta rokno saka? Ang no, chairman no. Tamo hinbo? Hingke ai chwng salai nai gana. Ai o tini sa. Tabo ang jokhon thwi thangkha ba, lukurok thangya, ang 13 din rwphuru, ang aphuru sa saijo ano rwjabadi lukurok. Ang tabo lai langma chokha ba, tabo abro khamkha, tabo chubachu abro khamkha, tabono nang tongo. Ani chubachu abro tabono nang tongo.